Amo dove stai andando non sai nuotare tu scelto comprati salvaggente scelto buongiorno scelto per me per me è piccolo questo che devi fare che devi fare guarda che belle cose che c'è no vabbè comprati materassino comprati materassino no vabbè guarda che bello no vabbè ma quel signore sta lavorando però che sto facendo tu sei comodo tu gioca col telefonino ma qua si paga diglielo ma qua si paga si paga si paga si paga scelto mi regalava l'ombrello per te ah per me ah l'ombrellone prendimi shayt quant'è l'ombrellone quanto costa quanto costa l'ombrellone questo è il turbo grande questo è il turbo di piccola troppo bello shayt ma quanto costa 10 euro per te per te 10 euro per te dice hai uno specchio si è dimenticato a casa scelto amore saluta però ciao ragazzi come sto bene scelto bello però paga glielo ma glielo devi pagare amore glielo devi pagare c'è bello è scelto amore comprami l'ombrellone nel frattempo dice che è 10 euro l'ombrellone quanto è l'ombrellone 10 euro avanti no poi questo seccano le palme come seccano le palme le palme fanno ombra se seccano le palme non fa più ombra ciao va saluta saluta si mi sa chiugare il candone euro no vabbè in questo ragazzo fantastico sotto sole no vabbè poi passo dopo poi passo dopo